Gadana kan mako ang lalaking nadaranin ukol, makalis na isalbar sa pagkabutod ang sa iyang mga barkada. Nakaiba niyang nagkarigo sa dagat sa barangay San Juan Bacon District sa Sorsogon City, alas 3 ng hapon kanakaaging Domingo. Binisto ang biktima na si alias June, nagtatrabaho sa sarong pribadong ospital sa nasabing syudad, as in residente kan barangay Balogo East District, parehuman na syudad. Susug sa investigasyon, pigsalbar kan biktima ang tulo ka ining pag-iribang nabubutod. Alagad makalis sa saro-saro niya ining maisalbar, nadara siya kan makusog na ukol pasiring sa mas hirarom na porsyon kan dagat. Na-report po or na-inform po ang aming opisina dito po sa CDRRMO ng 6 p.m. po. And base po sa assessment po na ginawa po ng Philippine Coast Guard and ng SPDRRMO, masyado pong malakas po yung alon that time. And dala din po ng malakas na hangin. And sa amin po, nung na-inform po kami during 6 p.m., so medyo risky na po ito para sa aming mga responders. So minarapat po ng aming office na kinabukasan po na magsagawa po ng rescue operations. Nakuan sa iyang bangkay alaunan nin maagahon ka nakaaging Lunes kan sarong grupo nin mga parasira. Ito naman sir ay agad na pinuntahan ng Bacon team na naka-duty during that time and agad po na ina-inform yung family which pagdating po nila doon sa area, kinonfirm naman po nila na yun po yung nawawala po nilang kaanak. Pigpapatentahan ng unyan ang bangkay kan biktima sa saindang residensya para sa mga baratang Tatak Bicol. Hercules Barbacena.